Tandra Sochuratan Jictinana, Deslumara Jerva Concerto. Tender Tombi Chuji Chermbiba, Sambrando Batam Chidenders Aria Lae Catan Lodon Genercade, Trum Tadam Canam Tan, Roa Kanji Danam Chezamber. Tamchidirkat dagi churtana to Quardana Savla Maran Bochi dagi shur Pamir Damjigani Quatin Chimbur Goni Jibzonti Koson Tujing Salta Sura Kamsa Dorsim Karakirasa Pama Karajimba Nyekanga Sozaranam Yatirtana Jatsa so Quarter Lama Namla Solvandi Saulan Zibi Gentun Chonita Tujian Tonyam Bin Tongava Nakto the Tambra Vibi Terjugana Kondi Chukar Tobel Honchinaba Timide was the Javla Solvandi Kipsak and Chinandola Gypsy Timide was the Ontra Tuterum Zoda Gotosaronchinam Kinam Jurba Jigmedala be Shavla Solvan de Praban Jitana to Jim Drova Tarana would be Tefonancho Dritsa Tondan Hochina Namjuraba Jigmede Jarvi Nyakara Solvan de Shertare Jarvi Tibo Javala Nastar to be one sugar Kawar so one poncho Dungala Ranturung Jigmide Chuja one Borosolvan de Toma Vavji de Sagania Botona Mantra Manor once Maton Zapa Sav Lama de Sagachuji Tambini Javla Solvan de Samchuk Telkurung on Jerembamala comes a Churkir Tombalo Chinaba Nardanalon to the Zobalim Digital. Virmidengaka Borosolvan de Tonjir Gombar Tober Shenla Simiericton Jimbi Rangelaston Gombi Totsuderni Bata Haturatium Choba Oyo Dom Zelang Wember Shanchukan Quadjutambi Janson Sons of the Ba Savlami Javla Solvan de Casson to give Shinji Love the Soul. Tongi der Gomba, Tobarev Shinjilo, Rixalon, Kizan Kamatalapi, Chuzo Domi, Tamtanyo Bata, comes on Churki and Oro, Chico, Chimcho, Tambarga, Jizon, Ernu di Tandri, Jelsa, Quarta Dani, Chogman, Soso, Rankara, Churtonaba. Tartu Dorjin Chansaran Gomza the woman Chuji Yaji Botrana Tilsum Sergi Kanji Ngonit Rasum Churka on some toms of the ba Sav Lama Namla Sorvan de Shertarazon Yelna Tabata, no Taranzimbi, Semi the Tulabata. Vart Gotok Salajongo, Kibar, Tilsum Dersanamji, Tuji, Chinti Ranji, the Tulvara Senji, Lo, Nam Katan, Yambi, Simchin Tamchi, Tonto, Yoto, Zobi Sergi, Skirji, Hirngata, Damba, Chowdor Dorjin, Chenchimbo, Gombon, Kassin Daniela, Tobersha. The Tobershavich, the Zobachimbo, Honchiniantic, Mondu Tree, Kanzon Lami, Jalon, Zimjin, the Nidan in Chapter Shipana Tomar Laton, Varta, Jonton, Tamar and Jukton, Sumio Valley, Titombo, Sony, Nibar, Jonton Shabak, Camni, and also. 顶礼当然根本上是祈祷，当然根本上是赐予一心相融之加持。远近虚空之极，有情父母，寄生者的四生五智之金刚智的果位，为此大圆满龙清心地，潜心引导文，不限上师言教，与潜心备忘录相结合而宣讲。此又分为首义、能义，皆一分三。首义宣讲完毕，今天所宣的是能义。哦呀，对了。Jontola Tomo She Mundota, Tomanang Mundota, Yamlin Musi Chal, Nilam Poetry of Sumio, Titomborite, Tombola Tanjuni Bercavatana, Semertabaton, Corinnear Mita, Legend Dita, Taripayan,
khirnin tambata tugo bale ti tombo talmjurni barkava shebak kapt tenyala tinyam binyan sertan khashe chujeram bagni yo bale ne tinyam binyan serto kamho to kamcho karam ba tamchid kont sonena ta terang ke kaps khashe chujeram ba talmjurni barkava shebak kapris 任一有分为共同外前行、不共内前行、修持正行之之分，接近往生法分三。而今天所选的是第一。第一有分为下曼难得、寿命无常、轮回过患、业之因果、解脱利益和一之上师分六。而今天所选的是第一下曼难得引导。那么下曼难得引导同样分为闻法的方式和所选之法之次第。闻法的方式、动机和行为已宣讲完毕，而今天所选的是所选之法。哦耶。 다 니바 후압샤가 추제름발라 단줄 니브르 까발라 고 tar발라 삼바다 캬브르지 춘저발라 삼바 니키 회랍 삼바 정지 캬브르랍 삼바다 주요발리 디 tombo 고 tar발라 삼바 더 카스 콘트 샤차르손 다 테랑 kap스는 캬브르지 추 저발라 삼바 kap스리스 而今天所宣之是第二文法，这个所宣之法之次第，也就是下曼难得引导。那么下曼难得引导同样分为思维本心闲暇、思维脱法圆满、思维难得之余和思维数目之差别分四。而思维本心闲暇已宣讲完毕，而今天所宣的是思维脱法圆满。哦耶，你把前边几句说完了，Sambala Ramjur Ringata, Ramjur Ringa, Yak Tinanga Tombo Ramjur Ringataris. 所谓这个特法圆满，有分为这个五种自圆满和五种他圆满。而首先所选的是五种自圆满。哦呀，对。他 Ramjur Ringa 呢？ Manit wiki wampo chang lem ta ma lo ni la ta ta song ke ta ti nang ke me listin ji njorwa ta chi o tim chul chutsuk yelgui ta satsuk yelgui ni yon ke ta chutsuk je yelgui je jorwa chutsuk je yelgui se jibi yirje jorwa ta ni te karsan kont shat san ri ta ter samba wangpo chabar je jorwa se guna wangpo yondan ji jorwa te shabar kapris 五种自圆满为人根主生中土劣迹无担当行佛法分为这个五种，而就是之前的就是说，比如说这个得到人生的这个人生的所依圆满和就是说升到佛法中土和地界中土，也就是说它的这个环境圆满已宣讲完毕。而今天所宣的属于是这个是根居住，而且是根的功德居住的这个圆满。 哦，都是把搞起，他别人个出去得了，人家这个这个你妈哩啦出去得了年比年吃到，或者出去人吧，你有几多钱那把个哥哥，第年比年吃个人吧啦更好当更少个人吧，他们知道。 다 키팅원데 야제 지브라즈랑 샤카 카이네린 텐디 친나바게 공노도 검쇼거름바 탐치트 추년비가스 프랑라 만주르느즈그 고니 냥고스 同样的，今天的法不光是今天的法，所有的文法同样大众要知道有文法之方式和所选之法之次第。文法的方式，那么自然就是动机和行为。动机和行为之前已经详细做了宣讲。那么宣讲以后，希望大众也是同样在文法知识，就是说动机和行为无颠倒而如理如法的奉行。哦呀，对，다른 그 주셔서 탐치도 라미 주 다른 그 셔츠 탐치 카르슨 그 회나 라미 카르슨 그 추도 셔드 차르송디 테른 양 테른 그 추도 라미 마르송 존리 카르슨 그 추도 영세 있는 말이 소미
대 카르승 그 추의 년다데 대형 대런 그 값 카르승 그 추의 겨다데 대런 그 추의 냠스 렌저즈네 더 말이 라미 추 카르승 그 추의 송 찬나 송 차르다데 대런 그 추의 더 말을 셋 존르탄 흠마 그 냠슬린 비캅스 카르승 그 추대나 냠슬린 대런 그 추대나 냠슬린 선인 그 추대나 냠슬린的顿顿有goes 如是所宣之法，那么比如说昨天所宣之法，那么今天的话，那么上师所宣的法是，比如说昨天所宣之法，那么今天则不会在佛子宣讲，那么这样就是今天会宣讲今天的，明天会宣讲明天的法，如是此地会宣讲。那么弟子的话，那么是不是这样呢？比如说昨天所宣的法，那么就是今天就不需要去实修了，并非是这样的。比如说上师昨天所宣的法，那么弟子的话，那么昨天的、今天的、明天的，同样都要做实修的，应该如是去奉行的。哦呀，得那亲人，他대런 그 값이 그 춘데 왕부 연든 견조와 샤바 그 값이지。此非常关要的。那么今天所宣的属于是这个功德圆满。왕부 고가 간롱 마체나 랍송 그 돈비 노트 마지르신 노트 마지르신 손이서 무기지 틴 제르위 거즈글라서 자르바 투 섬지 일송으로 브름보치 따와타 냠바 라소베 까라와타 머든비 추용덕 노트 마론리 예송 五根中的任何一根不居住的话，也不能成为出家持戒的法器，并且因为无有亲见、共经对经，所以如来的声香等，或者说阅读、听闻、思维经典、如意报的缘分，也不能胜任真正的法器。哦呀，对，那真主的呢，王波哥啊，他这木当那鸡他一节王波，第二公啊刚让的马车呢拉上个东边弄的没人的意思。那么此为何意呢？就是此为就是五根中，也就五根就是眼、耳、鼻、舌、身、意。那么这五根中的任何一根不居住的话，那么自然就无法成为这出家持戒的这个法器。哦呀，对。第能个前边太阳个前边真到呢，他一节王波的马上等你上的呢，拉上个东巴个弄的没人的意思。尤其是这个此五根当中的一根不居中的话，那么这个自然就根本就无法成为这个出家持戒的法器了。哦呀，对，木吉节定假如告诉拉说把门家说呢，他会呢，木个王波这是没曾开启的人呢，木个王波这没曾开启的呢，对，木吉些啥，大把些啥个耶。假如各送特定，得到了说吧，得门前的意思。同样的，这是无法亲眼见到这恭敬的对境，就如来的这个所谓的如来身。比如说这个眼根不居住的话，那么自然就是说，同样的是说，这个所恭敬的对境，如来的所依身，就是身语意这三所依的这个身，那么自然是无法见到的。哦呀，对，我听出了呢，他会那呢，木个王波，这是没参加的呢，的图什些啥个耶，他送入个的人不现得到了，他打瓦是古努的，一个啦打进来的，回家啦打进来的，得到到呢的。同样的一根不这个眼根不居住的话，同样比如说这个如来这个法本，或者说阅读听闻思维这经典的如意报的这个，同样也是无法居住的。哦呀，对，他那有王婆马车呢，他那个这么个呢，的那个这么个呢，他一了拉马给有些人个出送。而给这个方了，
Shitserton, Lamd, Toyon, Tirsojiton, Terenker, Nawambo Matsana, Tir Jat Mukonri, Jat Makona, Touch Rank, Giva, Drublutan, Dikpa Ponliton, and Te, Comatumnerini, Tirta Dorna, Nawambo Matsana, Stone the Toyoneris. 同样的，耳根不居住的话呢，就无法听见声音。同样无法听见声音的话，自然就是善知识所宣之法，就是上师所宣之法，或者上师所开示，就是断恶行善的这些开示，自然就无法听见。那么自然也耳根不居住的话，有如是的过失的。哦呀，对是定出了几王波现在的几王波，大马才难呢，会难呢，大一个。人跟东西，人啦下级，这他们知道呢，这些王婆马上呢，都他们马人呢，这他们都呢，他们必须年能吃点工作啦，这他个王婆马上呢，干完他们没得那意思。 如是的，同样的舌根不居住的话，自然同样自己无法阅读，也无法对别人所宣讲。如是的话，自然就是说，同样的足根不居住的话，闻思修的这个缘分，自然就无法居住了。哦耶，他第三笔去年吃的工作啦，说白了，第三干完他没得那人干完他没得那，他去养这个呢，这弄的呢没容，去养这个吧子呢，这你这没他们的意思。 如是的，就是说无法就是居住这个缘分的话，自然就是说无法砍人或无法胜任，就是说清净者或者真正的或者清净的法，其实无法成为的。哦呀，得到达人个木那几王伯个的用等级就话得到参与罢了干嘛公共的意思。 如是之故，现今的话，自己的话居住就是说眼耳鼻舌身意的这个无根的功德居住圆满的话，那么自然应该升起欢喜心的。哦呀，达的王不用等级，王不用等级，就话得了三八子。如上就属于是这个根德圆满，如是做思维的。哦呀，对，但呢，连他。log bas in the ta lem ta malog bas on kana lem ta malog ni la tat sang jito na te lem ta log sing du jito na te kare jina na lem ta log sing jito mumba ta matsom la so be rigjit jiba chung ni le jim ta log be lam te shuba te la zirian son 돈들 고슴 충거집 샤와 시츠 렘타 lokbar 주바임베 ndrtaව tambo martijan 시슨 존니와임베 라지tam비 추다 મંગલવા 시들 구송 接着就是说一了圆满，或者是所谓的这个年纪颠倒。那么所谓的年纪颠倒，主要就是置身于这个猎人、妓女等中心中的这从小就步入年纪颠倒之道。但事实上，凡是三门这个违背正法的所作所为，都属于是年纪颠倒。虽说我们起初没有生在此类这个中心当中，但将来也会容易成为年纪颠倒之人。因此，必须尽心尽力的是相续，不违背正法。 哦呀，对，你啦，但是说，连他马六星都记得，他生个Ramjur ngau nengke menit wiki ndereko menit wiki wambo chanson kana ndak sambutela ranke te nambe milisten tobionre na tar chusuji yelwita chutarsa ge yelwita chionre na o timtul wambo tsangana tartawla tsawala gavar gum tandır tav kavnana te me chi wambo tsa chusuk yelwita chio jitan nge ta de tambi chu yang tak bazon drubda de nyebo ze lingo samje samba te yo gonre sik
如是就是说五种自圆满当中的就是前三者，就是为人或者诸根就生中途，也就是得到这个所以人生也升到了这佛法的中途，诸根也居住。如是居住的话，自然就是说应该升起欢喜心。如是居住的人生的话，那么自然应该让他是有用正法而让他是有意义的如是而思维的。哦呀，对，但的嘛，就那连他老是觉得。你来达成的就是，个那连他马路把他你来达成的就，那他是个让着我那个什么啦gawa gom da jinni chana nya botam bichu ke lingo samji zona toyon zipshi go samji sambater agni te tir gentala rank te chang de ranjur nga nang ka gni te ti gentala chang ta na masang de tir gentala rank takshu yigo ne resik 如是的五种自圆满当中的前三者，就是比如说这个，就是说所依圆满、环境圆满和根德圆满。那么自然此时居住应该升起欢喜心，而且就是说此得到的这样一种这个前三者，自然就是应该用正法让它具有实有意义的。前三者是如是居住，而后两者是时时要反观自相续居不居住此两种圆满。哦呀，会那。die ranger nga nang jima ni te sekondre na jima ni te ta khwer na jima ni nang tambo te lemta ma log pa son lemta log pa sing du jide lemta log sing du jide chim zu nyo lemta log sen re zina lemta log sing du jide ta chi khwer na ngumba ta son ro ta da du se kunre ngumba ta o tin tulon na te rmat so ma ta o tin tulon ta chi kamma dan ta dorna arzan shan dan ta o tin tulon na tarta ko na di chama ta ngchel sin da re na tartam dorna mergi va chi te shepi rigjit te tam dorna giwa mudrum ne ko na rigjit chonti ne on na te mergi va tak tak drum ne ko na rigjit chi na ta tinyon na te lemta lok se ne ri na lemta lok se ne ri se 那么接着就是五种自圆满当中的两种，就是最后两种，就是意乐圆满和心性圆满。尤其是第一个，就是说业绩为颠倒。那么什么属于是业绩颠倒？那么比如说生于这个猎人或者妓女，或者是偷盗者，或者谎言者，或者是这个逆奸语或者欺语，种种是就是做这种十种不善业的。那么 生到如是众生的从小就是不入这样一种所颠倒之业的，那么此就称之为是业绩颠倒了。哦呀，地名lemta lok sen，他地名lemta lok a zen re tan lemta lok sen du jito，他lam tu juba andere ko lemta lok te la zen re tan lemta lok sen du jito na tam dorna li jim ta lok sen du jito rang linga yusam ter go sam ter chudan ganwa chungal ke shawa shet tam chilla 以上也称之为是年纪颠倒，但是年纪颠倒，总之就是说，凡是自己的三门违背正法的所作所为，那么此就称之为是年纪颠倒。lemta lok siba yenso tandır tavuk lemta lok jikoner chonte tambo we naran lan ter tavundu na chonte rang jela ma chi chana shisan na de lemta lok jikoner chonte joji de niwa yimbe na rajit tan na ti jendla rajit la tagda de rajit tam bichu da mangal ba shi gonri son 如是之过，这个年纪颠倒，初开始的话，自相续没有的话，那么就是接着就会很容易在自相续升起这个年纪颠倒，那么自然就时时反观自续，不与正法相违是非常关要的。哦呀，这第真的啦，会拿lemta lok sing du jito na thang ngol na lemta lok min na thang juk ta lemta lok ji yo na res rang ma apti na thang ta tera lemta lok ma na sani lemta lok ji na te lok da na ko na maris
오 팀줄로 다는 림타 로고 민나 테 도르공 림타 로고 요나 고는 마리스 릉크 늘 질랄레 림타 로고 요미트 티르 진들라는 트람바다 힙징 틴다다 나자즈 이다다 딱 고너리 나마르토는 데 림타 로고 싱두지토는 라사즈크 다시 자와즈 좀 나스코는 좀모즈 gammuitanna travaze ergapoitanna timnyonan lemta loksenerze zezeneritan tsamzk tsan maresik 如是，那么自然就是同样，比如说这个就是时时要反观自己。比如说，那么入座的时候业绩会颠倒，那么在出座之时业绩会颠倒是很难说的。同样的，今天业绩会颠倒，明天业绩会颠倒，也是很难说的。同样是早上业绩会颠倒，下午会业绩颠不颠倒，也是很难说的。业绩颠不颠倒，就主要就是时常要反观自相续与正法不能相违的。比如说，并非说是就是说，那么就是比如说，就出家男众或出家女众。还俗的话，那么只叫不叫的业绩颠倒也叫，但也不叫业绩颠倒。那么业绩颠不颠倒，只是要反观自相续的。哦呀，对，的连他六生都觉得为那打卡生个搞是人个心的啦，他也是工作啦，打巴当，马儿的心情啦，年纪。o tim chulan na chi giwa drup jila gaje digpa pon jila na te ponduk samba yun ta ter tam durna na yenjit ta perna kharsan tim ze yenna teren yez ta giwa drup jila margan o digpa pon jila na chiga na te ndopa min yar komchuk samla tapa yan tagna chiga min timza chigre timza onarang semjita on renjon son yona ta timyon te lejim ta lok senrene te lemta lok de yomit te jindala on te takgon ris 比如说一个人就是说，比如说昨天的话，对这个上的这个佛法也有信心，对下的众生也有悲悯之心。比如说做善事的话，也有欢喜心。那么这断恶的话，仍然是有这样一种娱乐或者欲望，就是断恶如是的信心。比如说如是的话，而今天就是同样就是做善的话，没有这样一种欢喜心，或者这个是断恶的话，没有这样一种欲求之心。对于这个佛法也没有这样一种就是说信心如是，就是说有转变的话，那么此就称之为业绩颠倒，此业绩颠为颠倒，时常要如是要反观自相续的。哦呀，得会呢，他那个人个吞东部这比较是的这个拉玛拉大巴当去了中年多久，我的这个上这个现代民众那他这个他们买办的人个进来那的吞东部这比较是的他们进来的。 다야 튼자 티르서 튼근 죽들라는 때 따빠 뜻지 지면 어팀 출는 인종 삼바 상치고 세마는 뜻지가 면 아따트타는 따빠지 메미는 어찌 지면 어상치고 셈당 인종 삼바는 지면 다팀즈고는 때 지금 텅근 죽다는 때 레나 레지아 요너리스 다티 다소는 렘타 록시 이네레네 레진 타 록싱도 지tam시가 요너 마르네 디 다소는 랑거랑라는 때 잠바다 힙진 틴데 자즈 이다다는 때 렘타 록지탈라는 때 랑거 다 렘타 록고 삼지 고다다 템라마 꼼쪽락 소르아탑다 랑거 자즈이다 렘타 록니안 마르스 同样的，比如说如坐知识对上师和法也有信心，那么修法也有欢喜心，同样的信心和菩提心也居住。那么就是说出坐的时候，同样就是说此时对上师的信心和法的信心也不居住。那么此时就是也没有这欲求或者信心和菩提心也不居住。那么此就称之为业绩颠倒。除此之外就没有业绩颠倒。那么此时就要认识此就是业绩颠倒。那么以正知正念生疏，要让他认识，认识以后要祈祷向师。 而加此消除如是的业绩颠倒之这个行为。 哦呀，他得到了，连他老有没得地真的来人个在大国那里那么多呢？当然，连他老没那多讲连他老，当然连他老嘛那所以连他老，通过过那连他嘛老那通过就的连他老你见的人，你坦白的修行个啥子一人个知道呢？得他们那个过那里是。因此，业绩颠倒时时要反观自相续，有没有业绩颠倒？今天没有业绩颠倒，很容易明天就会业绩颠倒。早上没有业绩颠倒，那么下午很容易业绩颠倒。
入座之前业绩没颠倒，入座之时很容易，因此这个时时要就是正知正念思索要反观自息，业绩点没颠倒，要时时要反观自相续的。哦呀，连他生都记得，连他落生都记得，是个，是说这个呢，离脱的那查鲁基当这个吉尔麦吉尔那，连他的落些呢热他的得。Retan zot lin ta sing du jiton rang tarta ko na sem ke samba ke tokte te lit ke ta se gonana te ngun tapata tagna yonna ta te tapata tagna min sondi kon tan dimyon na ligum tas loksen rin de sem ke tokte so chewa ta on lem ta log yo met rang sem jita tokda la na zaz ta gon ris 如是的，比如说外在的装饰，就是说有这个变化的话，那么此也称之为年纪颠倒。但主要就是自相续的，比如说自相续的这个，就是说心的意乐，就是称之为年纪颠倒。也就是比如说以前是居住性心和静相的静观的，那么以性心和静相不居住，那么主要就取决于你的心。因此，知过时是要反观自息，有没有年纪颠倒的？哦呀，对啊，但呢，tapi ni senreta sam dereko tapi ni senre sanji ji tambala matana zen jikten laglan to che la suba nam tan sur martaqbi tambal sugla chizm ta tapar shi jang ang kurwa tan ngansung ker dungal le chupar Manipi, Galvi, Tamba, longtemps, Tobi, Darnitana, Jensen, Hippie, Tapa, Topana, Yontabi, Chuti, Not Manurva Yimbe, Ramjur Naun, Korsot, Yenoso. 接着是信心圆满。如果对本该诚心的对经，就是佛法不生起信心的话，那么无论对其他世间的大理、天龙等或者外道教派等何等的虔诚信心的话，他们也不能救度你、脱离轮回和痛苦的这个恶趣的痛苦的。只有通过体会到这个如来教法正法有理有据的这个特征，而获得信解之人的话，才能真正无妙，才是真正无妙的法器。所以。信心是五种智圆满中的根本。哦呀，对，当地tapi jorwa sing du jiton na rang jilla asan masan yo tham lemta log yumit stan dai da tapi jorwa da rang jilla asan masan ton na te star gon ris 同样的，这个信心圆不圆满，那么同样要反观自相续的，就刚才这个就是一乐或者业绩有没有颠倒，如是反观般的这个信心有没有居住，有没有圆满，同样要如是而去做反观的。哦呀，对的，实际大病jorwa的常有个大麦克人个人啦，特殊一节，我的大病jorwa的常呢。rang te argawa gomje te tapi jurwa and te tapa ande on te yo muftin dadan te tapa ta logji on te jonre ne ti jindla rang jilla tapa ta yokta mek tapa ta teng ta muftang tapa and on log yokta mek 同样，这个信心圆满，他们从信心居不居住，同样的时时要反观自虚。如果信心居住的话，那么自然就是要这个升起欢喜心的。同样的时时要反观，因为这个信心是很容易断转，有很容易消失的。如是之故，同样的时时要反观自相续，有没有推断信心，有没有就失去信心，同样也是时时要反观的。哦呀，但的。Ramjur ngawan ke ndo sambi chaprin jorwa limta lo yomitana sik tapi jorwa tapa yomitana stajitana tanda ramjur ngawan ke te sotri tinang ke yang ke chapr ramjur ngawan ke sotana tapa ndres 五种自圆满当中的这个娱乐圆满和信心圆满是最主要的，尤其是信心圆满是最为根本的。哦呀，对，但的。tapi agnisina tapi agnibjina tapi yilbjina nate tapashisa ke yila tapashisa ka agni karijina
Sanji Tambar, Sanji Tan, Sanji Titan con Tambala, Teter, Teritan, Sanji Tamba de la Matanana, Tarzen Jitin, Han Tochi, Hulun Tochi, Tatir Tam Donan, Real had a Hungel Halas of Barnum, Tan. Ta shur murtaq bak on te tambala su bala na te jism to ta taper te shi jan na kurwa ta ngan song kur dungal le chub mani ne re son 如是之故，信心。那么信心的对境是什么？信心的对境就是佛法，也就是佛和佛所选择法，就是属于是信心的对境。如果对佛法没有升起信心，而对世间的，比如说大逆天龙，或者是外道，或者是书生，或者地生，如是而升起信心的话，那么他们是无法救度你从这个轮回中，或者是痛苦中、恶趣的痛苦中脱离的。哦呀，这七个人是呢。Sanji dan sanji ji tamba la tirta matana zen jiktin ji lan to la su batana ta shur martaq ba la ta tamchi jona te la tamchi la chizm ta tabar sin na na kurwa ka dungal ni ta nga song ka dungal le chobra mini ne reso mini ji chizk mini ne rezina na mini ji tan jiktin ji lan to la su banda ta tamchi ta shur martaq ba ka na tom banda ta tamchi ta na ta ranit ta na tarong kurwa le na te matar ranit ta na te kurwa le na tarong tur me pi shenna kurwa le tar me pi shenna ta zen te ta kurwa le na chob ni na maris 那如果对佛法没有升起信心，而对这个是世间的这个大逆天龙或者外道等升起何等的虔诚信心的话，那么他们是无法救度你从这个轮回中脱离，或者从恶趣的痛苦中脱离。为什么他们不居住如是的力量呢？因为他们仍然在这个轮回中，是由轮回中为人从轮回中脱离，为人从这个轮回中解脱之故，那么自然他们是无法救度的。哦呀，但是。ta tirtawa jimtsin de hida de ta jelwa sarji chumden di ta ti tan ko na tamba long chu da tobi chu je te dagni chen long togni ji chu je dagni chen te la ta tirtam dorna ner chaps son ta pa na ta kurwa ta ngansung kur dungal le Stub Nineri, Samjizonate, Jimson the Hidata, dear Jimson the Hinakon, Tapa Topana, Yontab Chuter, not Manurvata, Titapaton, and Yenoson. 如是知道如是的理由之后，自然通过对这个就是如来的教法、正法者、持有者或自性尊如是，那么通过如是而去理解以后，自然在相续会也升起如是的定解，定解以后，那么如是的相续升起信解之人，那么才是真正的无妙的成为这个佛法之法器。哦呀，这当多那他办的有办的那样大把个去样大把个去干的在那。ngang song tang kurwa liang na te chupi niba ta damba chupi yondan ta damba ter ta tela yon tak bi chu senere ti yon tak bi chu te rang ke juba la no to manur wan de on na te so do na tapa na go na ni tapa te yomme ta na ti jin de la tak go na ri se 什么成为清净之法？清净之法就是从这个轮回或者恶趣的痛苦中脱离，那么能救度的，那么成为清净之法。如是的话，那么如是对这个正法升起信解的话，那么自然自己也能成为是真正的这个佛法之法器了。因此，居不居住这个信心是时时要反观的。 哦，对的，我特别弄的马路吧，因为呢，让着我能够做的打扮的有没得了打过那里呢？的打扮的，他是大人也拿打扮有拿，多工打扮没讲究那里个。哦，对人打扮有拿，商人拿打扮没讲没那种的逻辑呢，对，有那里个。的人个人来提真的来打的呢，对打扮的老要给他买。 Tapa de yok da meksim. Te tir jindala rang jilla na taksu yidda na tapan de
lokan chignan mare ti jindalarang so tak gonari na marto tapa mitne zonten tambi chuche not tannen te njern mares 如是之故，信心就是五种资源满的最主要的、最根本就是信心。那么这个就是信心是最主要的，那么自然是会成为这样的。比如说今天有信心，明天会失去信心，会成为这样的。早晨有信心，下午会这个失去信心的，会出现这样的。因此之故，时时就要反观自相续的，居不居住这个信心。那么如果居住信心的话，那么自然你就成为是无妙的，就是说亲近佛法之法器是能成为的。如果不居住信心的话，自然是无法成为。因此之故，时时要反观自相续，这个信心居不居住。哦呀，得是，的今南把个对东巴当，我东巴第一单个那的龙个去当，东比去单比去的啦，今南把个大把的要个大麦克。第二真的啦，那第二个就啦，特殊是一个那意思。如是时时要反观，就是反观对这个所选者法之佛。那么佛所选者法，那么法就是教法和正法。那么此有没有信心？那么这个信心居不居住，时时要反观自相续的。哦呀，第二个样给前边讲到那大人个的拉玛的啦，的大把的有个那里。拉玛第一单那个群的啦，那的大把的一起个那里，个那真正的是的，一起个那里那马头呢，的拉玛啦大把面子个那的去日看年的马里，哦，听出了那的拉玛啦大把面那拉米送这个那群的啦那的大把有那马里。拉米松这个群的啦，但把毛呢，拉米松这个群的个人个接到那新吉拉他们马里，拉马啦，但把米拉米松这个群的啦，那得但把米的那种的，拉马当那拉米松这个群的个人个接到。te kurwa ta ngansung ko dungal lian ne te chop thum na mare ne tapan de yo gon rese 有居对自己的上司要居住信心，那么对上司居住信心的话，自然对上司所选的法也应该是相信和居住信心的，也应该知道此的理由的。如果对上司没有信心的话，对上司所选的法就无有信心。如果对这个就是说法无有信心的话，自然这大悲加持是无法加持，无法就是加持你的相续的。同样对上司没有信心的话，对上司的法没有信心，会对上司所选的法也无有信心。对上司所选的法无有信心的话，自然从轮回中脱离救度你是无法做到的。哦呀，得的说，这样就跟个让着俺心里的人个但呢人个托的这个那人个托的人个我个老呢的参过那里呢，的参么参的人个三过那里是。如是以上所选的是五种自圆满，五种自圆满就是自身或者自方居不居住此五种圆满，也就是居不居住，那么就是圆不圆满要反观自相续的。哦呀，对，唱的。马上呢，得唱一套啦，不唱呢，得他们都那唱完的啦，那个话公的的，但得他讲那得让着俺唱那个那没理真的，用他但那个那理真的。当然，你要不当不去个灵光，咱们就是过那日子，有过那日子。如是就要反观自相续居不居住，那么就如果不居住的话，也就是殊胜方便，就仅仅让他就是修持方便、容方便，让他居住。那么如果居住的话，应该是真起欢喜心。居住以后，自然就是居住的这个就是五种圆满，自然以佛法就是让他圆满。如是就是如是，应该如是去做的。哦呀，对，但呢，人就俺那son。三季宣当地区上，丹巴尼当地军就，人是年呢，这把我是把带了上，他的人就俺的是。接着就是说五种他圆满，五种他圆满就是如来出世于说法，教法就是如身教，为利他故就心悲悯，就称之为是五种他圆满。哦呀。人就俺生对的，人一日等的，人们把这个人呢，人一日等的，
argent que skin tela tuni cer goji yembi shenana dimyon argent jurga senris 无中他圆满，无中他圆满并非是自身，而是说外境会是他圆所居住的，那么称之为是无中他圆满。哦呀，对。단 तीन अंक तंबोरे ता जमजुरंगा द यातना ramjurंगा ता जमजुरंगा द tsubjirin दनाले yo jind tamchita chinamba ka lwa lin tontona lwa lin gonre na ta yatana ramjurंगा ta mani da wiki wambo san limta malog ne la tat se de chukona tsubje samda ya ka mani da wiki wambo san ndreko limta malog ne la tat se sikagni yo ya kana dan dinena sarji shon ta ti chson tambag ni ta ti jinju arjamshir nyen tsebago son sikag samda tsubje yoda mawza tin dikon nda tamchit chenna ba ka lwa lingozi 如是的，以上所宣的就是所宣的，就是无中之圆满和无中他圆满，自然就是此等应该是背下来铭记于心的。比如说无中之圆满的话，只有两句。那么比如说为人根主生中土，立即悟道信佛法，就是只有两句。那么同样的，这无中他圆满的话，如来出世于说法，佛法主事如身教，为利他国心悲悯，就是只有4句。那么5句应该大众应该背下来铭记于心。哦呀，他听个卡子的，但话杰呢的听着说个，门的危机王宝仓连他这个伢了吧，也这个敦住当自然拉动拉路当，陆大上几当啊，古板的这个么空杰的son个。 他的结果到那人个的自己到那乱lin的故事。同样的，之前的这个八无暇处的这个地狱恶鬼其旁生，鞭辟地狱长寿殿，席间不遇佛出世，阴阳此等八无暇。那么此也只有这个4句偈，那么这个也大众也应该背下来。哦呀，大得。 Amartok jaga se talmjur chojit sing de talmjur chojit sing de jita talwa jeta jurwa chur ramjur nga tak zamjur nga chid talmjur chojit tarang ke talmjur chojit zamzu ananati smihin do mihin tonta kar gom tavnya bolona ta chetaritan testar maina talmjur chojit zga transka zamzu smahina uchaga teran chutu jine kon te ngomi tontak ta menrene de chagavlo alon ta talmjur chojit 不然的话，18种珍宝人生，那么18种珍宝人生是什么？八闲暇、10种圆满、5种这个自圆满和5种他圆满。那么自然词就宣讲法以后，这些就是18种，是哪18种？自然都不知道的话，那听闻佛法的真是没有任何意义了。应该此等是应该铭记于心的。 哦呀，这个那嘛的，而且刚才我的听的是就得那个么这个，可这个这话这个空气来讲么样子的是的，气来讲么那么这个根本上的空气来讲么样子，但空气来讲么样子是的，但那么个说的，但那从气来的演变呢，但你要根着急的，这个是知道的，那是就对的，你要根着急的知道的。 Nyarkim chaji tsidabzi tazo taati chaade akar chak son kar hi jiretan chak son ti tazo matan deso te asiko chamnyal jetta chamnyal jette ta jerni chetukje taati tadana na chaji yendi tazo chidan chaji ni de matan te taati khade karma vasar asukona shamartana shanagni de jabdi shamarnagni de jabdi kana tatak chaji de genere se janda timda tsamahi tok sonji de yudu we tanda da rejin jona kona marine de sachina ba ka sem to silam lwalin zanji de kar chese
不然的话，比如说藏地有这样一种公案，就是以前有一个僧人，就是自称为是一个这个智者，那么就有一次就去见一个上司，那么自然在上司前也声称就自己是智者，那么上司当时就问什么是18层地狱，当时应该说他应该知道，但是当时一提问就害怕之故，就是说就没人就是记出来，就说八热地狱和八寒地狱，那么最后就是2个地狱，就说是当时这个是伽玛巴这个红毛黑毛很出名，就说一个是这个红毛，一个是黑毛如是。那么如是的如果没有铭记的心的话，那么在座的大众也会出现如此这种状况的。哦呀，天地可能当时着急的是马希那，这人个当时着急的才有吃下过呢，这当时着急的才有还马过呢，没里头的有些就诺罗人不知道的，哎，吃下过呢。天地可能当时着急的进来吧个，那是现在是狗屎。因此之故，大众一定要18种是哪18种下面人生是哪18种，必须要铭记于心，也就是背下来。如果不知道是哪是18种的话，自然18种都不知道的话，那么这个珍宝人生是不是得到了珍宝人生，自然是无法明了的。因此之故，大众应该把这个18种应该就是背下来铭记于心的。哦呀，단줄니까 공고는 어리지나 단줄니까 공고는 단줄니까 더 턴리리나 단줄니까 공고는 로종고는 고너리 턴리리나 고너리 다타나초 따라압제던 조랍제던 어찌고는 단줄 저짓 생두지도는 나가 저짓 붙여기는 쯤미히 대 단줄 저짓 쯤마히나 단줄니까 친주다도 주턴거나도 공고요 친주다도 공고요 곰루 요는 말이지 고나 텐디 고는 더 담보 쓰기 고는 딤틀은 띠톤데 희고는 띠톤데 희다데 띠톤데 냠슬링 고는리지 如是之故，就是下满难的，需不需要去修？自然就下满难的必须要修的。那么下满难的每一座需不需要修？那么下满难的必须每一座都要修的。那么下满难的要修的话，那么你知不知道就是18种这个珍宝人生是哪18种？自然不知道。不知道的话，你一座当中如何去修，如何去思维呢？自然是无法思维。因此之故，那么首先要铭记，就是知道哪18种。那么18种是下满，就是18种是哪18种？知道以后也要知道它的意义，如是的话，那么你才能修，你才能打坐思维和修行的。哦呀，对，大的能够人就俺能够同步三级宣当上去的，对，三级宣称的三级决定的宣比。Rumi kala shunpi runkala martina chuji mayang mi pala tarina sarji shunpi kalwatan tubi tomba chapran jin jorwatan sigri isi 因此，首先五种他圆满，五种他圆满，首先就是如来出世。那么如来出世就是，如果未曾生在佛陀出世的这个光明界的话，那么连正法的这个名称也全然无有的。而今的话，就是至于佛陀出世的现界，所以为这个导师殊胜圆满。哦呀，对，但得对我呢，特别需要个的呢，三级决定的没准备干吧有呢。sarji jikten da moshun bi karba terta la tambi chu madarvi ti karba terta yonre ni tinyo kharsam jenre ne membi karba sen ta chi membi karba te chi sonana tambi chu jona te me samyona terta amdurna te menre sonre membi karba te chi sona son tambi chu tarti kono jummi karva senere ta tirta undurna jummi karvala marchi mumbi karvala chi sonana te tambi chu je mesama minere ne ta tirta undurna mumbi karva maim par tarta kavs te jummi karva te sarji shun te sarji shun bi karva te da tubena na tomba chapra chanki jorwa te tsama bala
人个gawa gum gon res 如是词在下面有详细的讲解，也就是说，这个就是佛为出世，佛为宣讲佛法的话，之前也宣讲过。那么此时机就称之为是暗界。那么如是的暗界升到暗界的话，那么自然就是没有这个光明界，没有光明界的话，那么自然就是说，连佛法的名称就全然是没有的。而现今并非是这样的，现今是佛出世，佛就是佛出世，佛宣讲法。如是的话，那么自然就是遇到了这样一个光明界。如是的话，应该升起欢喜心的。我呀的，东巴切不占据，你就话热死，是的。宣讲去嘛，但那么分别从对去从谁的呀？但那你把的，但是的宣那的去莫送呗，的他们都那人都那里，人都比干啥呢？去莫送为，人都干啥？去莫送地方那地方那的，土地那里送。这当然，这土说呢，这上级说那个办的嘛的，这人个上级个去马说那人个的，上级个去送去的了的那的，给的个那多，这他们多那的，希格努里。这他们多那上级去马送人都有卡是有那的呢，这卡是土说那人个那的，给的个那多没去那的呢，这他买不。上级中等的选，我的全国人吧是国外来的呢，但比去的大的就是话都有把老呢，但是给我公公的是。如是就是佛出世的话，就称为是道士殊胜圆满。以上是属于道士殊胜圆满。那么接着佛出世，那么如果是佛虽然出世了，如果没有宣讲法的话，自然对众生是无有意义的。因为众生是依靠佛宣讲法，而就是说明了就是取舍因果，如何去取舍以后，这是让众生有益的。如果就是佛出世，而且是佛也有出世不宣讲法的这样一个时期的，那么就是如是的话，自然对众生。而现今并非是这样的，是现今佛出世。佛也这个已经这个循序性的这个逐渐的去转了3次法轮的如是的话，那么自然就佛教的正法也就圆满。去单讲说那里当地呀，在那单把你当生的得去单讲单把那么那。没分别，但把你这的马祖比地金就话说的嘞，把三级说呢去送那样，三级就但把毛你比地有那嘞，三级说去送的的但把的毛你比第四人家呢。第三级说呢，去送那的，单把毛你那里呢，的单把毛你比第四都说那人个那的，给的个那多的那，的他们多那台湾他们今比公布，你那马里，他的他们多那买不他个卡斯呢，的三级就单被你吃到那马祖不，的他们多那地金就话什么意思？托巴拉给我公的意思。同样的，接着就佛出世，佛也宣讲哈，但是也佛法也就是如果就是隐没的话，那么自然对众生实际起不到任何作用。比如说佛出世，佛就是说宣法，但是佛法隐没的话，那么自然这个众生的无法取舍，就是说因果或善恶无法取舍。同样，究竟佛的编制的果位也是无法就是得到，因此之故，那么此时就佛法隐没。而现今的话，并非是就现今的佛法诸事，而且佛法诸事气尚未圆满。那么如是就为圆满，如是的话，自然此就称之为是时间圆满。时间圆满，如是居住之时，那么自然也应该升起欢喜心的。哦呀，对，定出了单把你讲的啦，马日那没分把里，单比古书吧，人个卡拉瓦人做话的gérer son que tandi rang kalvan jorati gérer son ta sergi shon chu son tambarni sergi shon chu son tambarni na rani tan na ti jis majigna mafnari son tirta maim bertartan sergi shon chu son tambarni tir tambakon na tambi gur shubana rankon na tir karwak te jorwanda topala on na ter gawa gum gon ris
接着就是说，虽然这个佛法诸色，但假设自己没有归入佛门，也是无济于事。如今的话，我们已步入佛门，因而自知缘分圆满。也就是说，佛出世，佛宣法，教法于诸事。如果自己未入佛门的话，自然就没有任何意义的。而现今并非是这样的，佛也出世，佛也宣讲了佛法于诸事，自己也入了这个佛门的话，那么自然自知缘分就圆满了。哦呀，对。다 르냐바리 주선장 손에 주선장 탐비 진 기후 기능지 마즈나 추지 뛰는 미히베 디 잠바 사비 특진 저와티 데이터 르냐데 찬요메데 스타르고너리스 那么接着就，即便已经进入佛门的话，其实可是没有被这个随缘的善知识所摄受的话，那么对正法的真理是也将是一无所知的。而如今因蒙受善知识的慈悲摄受，所以为这个殊胜的这个悲心圆满，这无中他圆满，需要观待他圆而才能居住的。哦呀，对，但第다 산지션 추송 담박니 디 지스 담박 지스 죽나 다 텐진 라마르기 히르니 죠는데 지스 존 요메터 타고너리 마르토 제가자라 테 추그르 죽는 삼스크 판 마리네 블람 투지 지스 마즌 아마페너리네 디 블람이 투지 지스 존 요메터 대스타 고너리네 대 투지 지스 존 마오나 라마라는 니바 섬지 고네는데 잡톡도 접다다는 그것은 라마란 비다데 어디 라마고는 투지 지스 존는데 고너리 손如是的，就是说称为无中他圆满，也就是说佛出世，佛这个宣法，佛教诸事自己也入了佛门。但是入了佛门以后，如果没有被这个就是顺缘的善知识所收的话，那么自然也是意义不大。如果就是要反观仔细，有没有就入了佛门以后有没有被这个善知识所收受？如果没有的话，自然就是以三门供养给上师，以三系承事上师，让这个善知识上师所收受的，如是的，应该如是去做的。哦呀，他的我的人进来一来对年的让他从古边那以上就称之为是无中他圆满。此无中他圆满就是需要观待他圆才能居住的，因此之故称之为是无中他圆满。哦呀，他这样去跟别人个去的人生。今天的法就讲到此。哦，个这嘞。sonam de tamchide zba ni de tomne ni be janama pamche je ga nan che walwe chuba chibin sole do a do go Marne bamwe